Mein Name ist Rebecca Carter. Ich bin 42 Jahre alt. Letzten Monat platzt ich auf die Hochzeit means Bruders, ein Hochzeit, zu der ich gar nicht eingeladen war. Sie Skoben Michigan hinter ein verweckt Plans neben den Ausweichtischen, wie ein unerwünschte Erinnerung. Niemand hat erwartet, dass ich auftauchen werde. Nicht nach Jahren des Schweigens. Nicht nach unserem letzten Gespräch, in dem sie mir unmissverständlich klargemacht hatten, dass ich nicht das Utort. Aber tot Margaret hinterließ ein Voicemail. Solltet wissen, dass sie die Family newordnen. Also kam ich, und mitten im Empfang hab Jasons brought Glas und lächelt Zuckersus. Auf unseren Ehrengast, den ganz besonderen Tröster der Family, gelagter Brock aus Telefon klingelten. Sie dachten wohl, ich werde das einfach über Michigan ergehen lassen. Sie hatten keine Ahnung, was ich hat, keine Ahnung, was auf sie zukommt. Ward geblieben oder hattet ihr Ried in Grund und Boden gestampft. Schreit es in die Kommentar. Dieser Toast war kein Zufall. Jessica hat sich die Wort nicht einfach ausgedacht. Sie hat sie perfektioniert. Bewahre de Hofs, der Raum toppt. Mein Stiefvater Gerald. Lachte Latessen. Und Jason, der Bruder, den ich einst durch die Bewerbungen fürs College getragen hat. Starrt nur auf seinen Teller, sein handfesten als wär ein Geisel. Ich saßte, still, die Hand ordentlich im Schoß gefaltet, und pragte mir Jeds Detail ein. Die pastellfarbenen Kleider, das Klirren der Champagnergläser, wie niemand sie aufhielt. Nicht ein einzige Person. Sie hadden Michigan nicht einfach nur gedemütigt. Sie hadden es geprobt. Aber die Hochzeit, das war nur der Prolog. Der Montag traf Michigan wie ein Ertiel. Die en Waltzganslei rock nach Zeitern und Politer und Lugan. Gerald saß am Kopfen des Tisches, flankiert von zwei Enzugen, und strich sich das Revers glatt, als wohl gemanden lebendig begraben. Das Testament von Walter Whitmore. Der Anwalt mermelt monodun vor sich hin. Necklace, Vermigen, Truhen Vermigen, Alice Ubertergen and Gerald Whitmore, Jason Carter und Jessica. Mein Name Stan Nick Dreen. Nicht einmal ein Fußnote. Ich starr Geraldin. Ist das alles? Lächelt gequält. Es war der Wunsch deines Großvaters. Alles einfach zu halten. Einfach. So nannten SIES, Michigan Oscillation. Michigan AUS dem zu streichen, das ich zu schätzen geschworen hat. Nach Jahren in Uniform, nach Versprechen, die Walter auf dem Sturbett zugeflüstert wurden. Du wirst das bewahren. Ich verlies Diocese Borough MIT nix. Nix als dem Echo Diocese Versprechens und einem Führer, das ich zu geduldig in Fact hat. Ich schrei nicht. Ich mach kein Scene. Ich ging einfach aus diesem Borough und direkt in die Dunkelheit. Marcus rief in diesen Akten. Alles okay? Fragt Nein. Aber ich sucht keinen Trost. Ich sucht nach Beweisen. Wir treffen uns nach Mitternacht auf einem leeren Parkplatz. Die Luft war stickig. Reicht mir einen USB-Stick. Dein sagt Oder zumindest der Schatten davon. Ich steckte ihn ein Ordner aufniet sich. Archiv. Dutzend einig vollständig, einig unvollständig. Ich scrollt schnell, mein Finger zitterten, bis ich es sah. Seat 4. Verschwunden. Die Datei sprang von Seat 3 auf 5, als where dazwischen nix gewesen. Marcus fühlt sich vor. Der Zeitstempel seit. Das Gemand am Tag nach Walters Tod auf den zentralen Server der Firma zugriffen hat. Ich start. Rate mal, welche IP-Adresse? Fragt dreht den Bildschirm. Ein Ziel Start Michigan and Gerald Whitmore. Executive Access. Mir word die Kelle zugeschnert. Hat Michigan nicht einfach nur entfernt. War hingegangen, hat Michigan gelöscht wie ein Chirurg einen Tumor. Ich start auf den Bildschirm, bis die Linien verschwommen. Gerald hat Gerling auf den Tod means Großvaters gewordet, und alses so white war, hat auch Michigan MIT ins Grab genommen. Marcus sprach leise. Wir können die Änderungen nicht verfolgen, Fragment wiederherstellen.
Aber vorgericht word das nicht bestand haben. Noch nicht. Langsam und bedachtig klappt ich den Laptop zu. Sie haben Michigan ausgelacht, sagt ich. Die wird Fulton sich schwer, und wie nasser zament. Dan blickt ich auf, min Stimme nun kalter. Das bedeutet, sie haben Angst vor meiner Existenz. Und in diesem Moment verandert sich etwas in mir. Gerechtigkeit klopft nicht an. Fan den Ersatzglassel und Jing Heinien. Das en Wiesender Whitmores hat sich nicht verandert. Nicht so, wie alte Dinge sich eben verandern. Die Farblattert ob wie ein still Rebellion. Ranken Wetcherton and den Steinmauern wie Soldeten, die Territorium zurückerobern. Marcus parkt hinter mir und stellt den Motor ab. Bist du sicher, das niemand hier ist? Fragt Niemand der Wichtigst, sagt ich. Das Tassenfeld am Tor war verestat. Aber yes, waren Dieselben wir ziffern. Die mein Großvater seit den Spaten Nunzigern benutzt hat. Piep. Das Tor axte auf. Als wollt selbst das Metal Michigan nicht wiedersehen. Drinnen rock das Haus nach Staub und Kirchels Politer. Mein Stiefel halten durch die Flur, und den Porträts hingen, die meinen Blick mieden. Die Kellerter war genau dort, which sie in Erinnerung hat, links vom Essemer, versteckt hinter einem Bourbonschrank. Ich schab sie besit. Der Staub wird sich. Mein Keller schnürt sich zu. Marcus nicht neben dem Schloss. Nicht manipuliert. 10 Minuten später quietschten die Scharnier, als die Teraufschwang. Die Luft im Inneren war erstickt. Regal bogen sich unter Ordnern, kissen und Plastikboxen. Und dann sah ich es. Ein Metallschrank hinten. Zahlenschloss. Mein Finger schwebten darüber. Dan fuhren sie weiter. Muskelgedächtnis. Drei nach links. Zwei nach rechts, Einwald Drehung Zurich. Click. Deren lag ein Dunnerswarzer Ordner auf Sand, wie ein Schlafens Geheimnis. Ich auf nicht in langsam. Das Papier war vergilbt, getippt, nicht gedruckt. Kopfziel. Whitmore Estate Draft, January 2023. Main name direct neben Gerald's Unterstrichen. Neen, Jessica. Dan sah ich es ten links. Keen Notersiegel. Etwas anderes. Ein Fünfzackiger Stern. Flankiert von einem Adler. Militarisches Verschlüsselungszeichen. Hat das waren seiner Tätigkeit als Berater für das Verteidigungsministerium eingereicht. Und darunter, in der Handschrift meines Großvaters, MIT tint geschrieben, wenn sie das finden, werden sie es vergraben. Wenn du es tust, entfern die Bier. Fluster Marcus. Ich start und started auf dies Wort, sein Warnung aus dem Grab. Das ändert alles. Nein, sagt ich und schab die Map in den Scanner. Das ist der Anfang von allem, Gedenktag. Der Charlottesville Plaza, war MIT Flag gen geschmuckt. Stolryan. Blechbles Instrument glanzten unter dem schweren Himmel. Jessica stand im Mittelpunkt. Ein Mastgeschniederts, Marenblaus Kleid. Ihr Stimme klang gespielt traurig. Wir sind hier zusammengekommen, die Opfer zu ehren, sagt sie sanft. Der Name Whitmore stand schon immer für Wahrheit und Dienst. Hinter flackert der Bildschirm. Einmal, zweimal, dann start Ihr wird stotterten, Übertant von einer neuen Stimme, eigenen. Aber nicht von Hut. Sie weiß nicht, dass ich darauf zugriffen habe, sich die aufnehmen. Solange niemand naxiert, ist alles gut. Ein Ronnen ging durch die Mensch. Jessica Werbelt hier und vor die Technikerin. Schnitt. Sofort, zu spat. Der Bildschirm flackert erniet. Ein Verpixeltes Video erstchen. Walter Whitmore, mein Großvater, saß in seinem Schreibtisch, sein Stimme ruhig, der Blick fest auf die Kamera gerichtet. Wenn das set, dann waren die anderen Zuerste. Aber das hier, das ist mein Testament. Rebecca Carter ist die einzige Rechtmessage urban. Handys wurden gesucht. Auf dem Platz ging ein Geflüster durch die Mensch. Jessica's wimperntusch verlief über ihr Wange. Gerald stand wie versteinerte, die Kiefer engespent. Aber ich sah yes. Ein Schweißtropfen rannt ihm wie Tint über die Schläfe. Dann kam der Letzschlag.
Der Gericlos E-Mail entwurf liegt auf dem Bildschirm auf. MIT Zeitstempel, UND Unterschrift. Wenn sie das anderen, dann war ich es nicht. Das Vermachnis gehört Rebecca. Das ist endgültig. Whitmore, still. Ein still. So diet. Das sei einem Aufderot lag. UND dann Musik ein einzelnes Geräusch. Das Schaben einstells. Ein Veteran Musik in voller Uniform erhob sich aus der ersten Reihe UND salutiert. Ein weiter Musik folgt. Dann noch einer, bis der ganz Platz stand. Nicht für sie. Für die Musik, Wahrheit, die sie zu vergraben versuchten. Jessicas Hand zitterten auf dem Podium. Musik, Jason trat zurück und ließ sie allen im grellen Blick hunderter Augen zurück. Ich rührt Michigan nicht. Musik, ich lächelt nicht, sprach nicht. Die Gerechtigkeit braucht mein Stimme nicht. Sie brüllt bereits in ihrem Schweigen. Der Kampf vorbei. Gerald Musik in Handschellen. Das Fundament im Sonnenlicht freiliegt. Sie boten mir den Thronen. Ich verbrennen. Musik. Ich behielt gerade genig 15%. Etwas echtes aufzubauen. Musik, den Whitmore Ehrenfonds. Kein Motspiel. Kein Blutlinien. Nur Dienst so wie es gemeint hat. Eins Nax Musik, vor ich zurückzoomen wiesen. Leerhallen. Stummporträts. Auf dem Rasen unter der Altenheit sundiet ich Geralds Gefolgstestamenten. Sa zu, wie sich das Papier welt, sein Lugen im Wind zu Asche zerfielen. Seht verrat. Ich begraben. Nun lieb ich fern von Dyson Marmersalen am Wasser in einem Haus, das nach Sagemel und Nübigen duft hat. Ich würde ihn meinen Lebensunterhalt damit, kaputt dinge zu restaurieren. Komisch nicht wahr? Es stellt sich heraus, dass das Schwierigst, was ich je wieder oft bot have, ich selbst war. Sie versuchten, meinen Namen auszulassen. Ich myself in Stein. Wenn du Gemels für deinen Work kämpfen musstest, wenn du dich Gemels in ein Gesticht zurückschreiben musstest, die dich vergessen hat, dann schreib ich sie dich, in die Kommentar, denn dein Name sollt. Dein Wahrheit sollt.